Bonjour op eisem Videotour duerch Lëtzebuerger Kierchen a Kapellen. Haut si mer zu Iechternach an der Kräizkapell, eng Kierchelchen déi bausst der Uertschaft läit. Hei war am 13. Joerhonnert schonn, oder spéitstens am 14. Eng Leproserie, dat heescht hei hunn déi Aussätzeg gelieft, baussent der Stad, wéi den Numm Aussaz et jo scho seet. 1524 hunn hei Leit, de Lellig, de Wampach, eng Kierch opgeriicht zur Éier vum Hellje Kräiz. Déi koum schonn an deem selwechte 16. Joerhonnert an de Besëtz vun der Famill Mohr de Wald, eng vun deenen eelsten a bedeitendste Lëtzebuerger adelege Famillen. Déi waren och Proprietär vun där Kapell hei bis un d'Enn vum Ancien Régime, dat heescht bis d'Kierch verkaaft gouf als Bien national 1798. Am Joer 1660 huet e Mohr de Wald der Kräizkapell eng bedeitend Kräizreliquie geschenkt. E bësselche méi spéit huet en anere Member vun der Famill d'Kierch ausbauen a verschéinere gelooss. Am 18. Joerhonnert war hei en zimmlech wichtege Pilgerzentrum zur Éier vum Hellje Kräiz, zur Éier vun der Passioun vum Jesus. Déi Zäit gouf dann och en Ermitage hei bei der Kapell gegrënnt, esou datt en Einsiedler hei gewunnt huet, deen dann och d'Opsiicht hat iwwer dat klengt Hellegtum hei. Eréischt no der Franséischer Revolutioun 1811 ass d'Kierch erëm fir de Kult an d'Rei gesat ginn. Se gouf 1853 restauréiert um Niveau vum Chouer an 10 Joer méi spéit ass dann no de Projete vum Architekt Antoine Hartmann en neit Schëff ugebaut ginn, esou datt d'Kapell e bësse méi grouss ginn ass, wéi se bis dohinner war. Déi Grafmonumenter vun der Famill Mohr-de Wald, déi mer heibanne gesinn, déi koumen eréischt am 19. Joerhonnert, no der Revolutioun, an déi Kierch hei eran. Dat hei ass e ganz wäertvollt Monument, vum Konschthistoreschen hier gekuckt, wou schonn zimlech präzis a lieweg Portraiten ze erkenne sinn. Et handelt sech hei ëm Wierker vun dem bedeitende Tréierer Sculpteur Severin Scholer. De Beichtstull ass aus dem Ufank vum 17. Joerhonnert. Deen ass net gemat gi fir d'Kräizkapell hei, mee dee stoung am Ufank an der Stad Lëtzebuerg an der Jesuittekierch. Wéi an der Mëtt vum 19. Joerhonnert déi fréier Jesuittekierch, déi aktuell Kathedral, am Stil vun der Neogotik ageriicht gouf, du sinn all barock Elementer eliminéiert ginn an uechter d'Land verspreet ginn. Den Haaptaltor vun der Kierch hei ass net direkt mat der Geschicht vun der Kräizkapell verbonnen. Et handelt sech ëm e Säitenaltor aus enger Kierch aus dem Éislek an en ass eréischt virun enger Dose Joren ongeféier hei erakomm. Et ass esou, datt déi Kierch hei am Krich zimmlech staark zerstéiert gi war an datt och deen historesche Mobilier zu engem groussen Deel dobäi futti gaange war.